trí dó héan náid beúdí a raibh seo bríon ag léamh na Nuachta as Meiriceá. A rís sean Nuacht atá agam an seo, bhí mé asreacht nó ar a leid ní raibh mé an nán mór an dhéanamh ar an Idirlín agus mar sin seo scéalta ón séú láfaichead míabran tá sagam gúil siad beag an in seannach ní héis an pointe domsa ar a leid. Ted Cruz agus Cruz-Kasich is cosúil go bhfuil siad i gcéire comhdhuailíocht do bhunú in aghaidh Donald Trump ach is le freisin gur fua leo a chéile agus nach bhfuil mór an seansnaí nach mór an nach chuil seansar beháin go naoróí leo bhfuil leisceal Sláide an na stócha. Mar a bheith íal bróga scafa tá an comhdhuailíocht seo tite mas i chéile hena féin. Idir an dálín is cosúil go bhfuil Donald Trump é féin ag fáil bhleis ar an teannas idir Cruz agus Kasich. Scéal idirnáisiúnta tá rialtas na Íaráice bhfuil a léhéad an ag trid in an Stáit Islamaí faoi láthair agus tuispáin tear pictiúr de hefií ag tithe óna dithe i ri na trudum. Is chosúil de réir an scéal go bhfuil rialtas na Íaráice ag déanadul chun cínach fiú má tá ní léir go bhfuil cobhsaíocht ar bith teachtas. Tá na ceisteannaí tá an fíoch seicteach chomhdabhain sin chomhgéir sin go bhfuiltear ag maolú ar an bhrú seo in aghaidh an Stáit Islamaí. Tá breitheamh federálach tar éis rialachaí nua in North Carolina Eva, sin fuomha, ag ceadú rialachaí a ligceach do locht na maithí Vótáil cártaí aitheanta se lorug. Déir grúpaí cearta síomhialta go bhfuil na rialachaí nuair seo clíonta in aghaidh daoine gorma. Tá na bheáin go fóil i gcéirí víneú nó a thuiscint, cén fá go bhfuil an méid sin tacaíocht ag Donald Trump agus sa chás seo téann siad go Alabama áit do spáineann siad Rhonda Hughes cearecha trí ar tacaíothóir díograiseach de chuid Donald Trump. Agus an máthair tacaíothóir passionanta do Bernie Sanders. Agus an rud is mó
atá ar a tuairt le fios sa scéal seo ná go bhfuil cosmhaintear na tíre ag bogadh go dtí na fuircin. Níl siad sásta le polítíocht ó lár níos mó. Agus is beagara na measarthaí ar polaitíorí iad. Agus mar gheall ar an móga go dtí na fuircin tá le feiceáil tá polaitíorí measarthacha sách tearc ar a talamh. Cortland, Alabama sanam don bhaile agus chuirtear síos ar mar áit dearóil áit a míoch na monarchana ag dordán ó gúgadú ach a túr gníúla déanaí ag róirta Éaraí inmharatha almharú caitheann mé cheiceáil an seo níl an almharatha fan second is agus caitheann mé cheiceáil céir dé an bhallairt Aonmhairí by dad Aonmhairí caitheann mé beann ó níos cuaireamh isteach sa bhocail sin go luath ach níl is. Tá na Éaraí almharithe seo tar éis na monarchana dordánacha sin a thuairgint se. Agus tá cosmhaintear na háite ag Vótáil ar na fuircin. Tá díomár go cháidithe leis an chuilethe polaitíoil nach bhfuil dionn éon rud ach dóibh féin is cosúil. Ní na scéalta os cían an uile chad mar gheall ar faoin uile. North Carolina, nach raibh mé cad faoi North Carolina is tíreach. Sé Vótáil. Ach tá North Carolina tar éis rialachaí eile rithe le déanaí agus tá sé nach chlamper an sin dá réir. Bhainann sé le daoine trascínéis. Caitheann mé an focail sin i cheiceáil is. Agus úsáid leis. Agus chuireann siad fearr ar ben an parish clodfelter Stephen Montana sin faoi aglah. Tá sé 16 soch sean agus leis céal. Déireann go bhfuil tuairimí an tean duine aige. Déir sin seo go léiríonn sé tuairimí riseach as a fosté dá naimhreoch sé do chomhlacht náisiúnta agus sinné a pointe. Dar leis féin ní léiríonn na tuairimí ach fios nó ciall na tuaithe. Ach seo I rud má éicion na chomhlachtaí náisiúnta seo
is dóchaí nach moccaí siad go North Carolina agus mar sin tá na tá na stát I dríblóid. Tom Brady chuireadh fionraíocht ceirí chlife Tom Brady. Níl is agam céir a rinne sé. Níl is agam an manin si seo leis an lísróid sétí a furas an áireach. Cibé chur dír sé achórc agus bhuair sé an chás sin ach tá chuairt achórc eile tar éis an bhreithúnas sin iompú arís rud a chintíon go bhhuaiche sé fionraíocht. Níos mó sport, Leon Stephen Curry a glúin, créitúr bocht. Níl is agam cé ach baineann sé leis an Golden State. Cabhfuil an Golden State. California, beidir. Cibé ní bhaidh sé an ná immert in san srá clufií in Houston. Má higginn tú mé an éachar is srá curtha amach is cosúil sé sin cibé foiideann a bhuan an trá racha siad na raidh agus an foiideann an irin a chálas an trá chuirfar amachaí. Tá Bill de Blasio fós faoi glunne méadathe na meán William de Blasio nár dearnú chailísear bith in san tiomsú cistí is dócha ní chaimhneam an dara focail. Nár dearnú chailísear bith in sa tiomsú cistí seo atá faoi scrúdú ag na meáin faoi láthair. Mar a chonig muid in teachtain seo caite cúiseú duine gin henne. Tá na mictíre ag gairí níos cóngarí fé. Ící Cleveland $6 billion the winter Tammy Rice. Diego Rogue, Ravlin Dieg, a Wari Napoleon in sin Ravlion no hin. Ravile se cehar Dieg. Tá an tíine chur srían gúil. Si an tín as chur hóir tá góir hí termí sam. Cai mé seo lorg ní hé. Se cai mé ní fétí am mé rá gan an terma bheith hagam. Gan me leisce ní thugur se seo ach cúpla second a súil agam. Is caithebuil sé an. Gás ceappa teasa. Tóigi mé gás ceappa teasa. sé tí ceann de na ní hé an tá geir as churthóir is mó gás ceappa teasa. Gás ceappa teasa. Dain agus tá si tréis bleananaí do stáisiúin
gint electrichus gúil chur fionraí bhéidir ceall fiú rud chur an áthas lucht na tímpioachta. Na Heliona Esa Pekasalonen Scríbneoir agus siúrthóir cheol fórne Aibríon chominnig sin an nuáire gur ceart cónaí a bheith heige an sin. Chuireann an táil seo síos mar rinne clasicioch le steal cool for the henning. An Arab hádach tá riocht na harba sádaí géirí muilú an cléthúnas ála tá acu faoi láthir, níl agam céim fá ní go an eisce, tá agam céim fách níl agam conas agus sin an scéal deireadh nach a bháin scéal na ngorilí in Science Times. Tá níos lú ná 3,800 de gorilí gráir fágthaí ar domhan. Rud ágan ar nó go bhfuil siad go mór faoi bhagart. Sin iad na scéalta go léir agus fágthaí mé sibh mar sin. Tá súil agam go bhhain sibh úsáid leas nó bhfuair a leid tainmh as an tóris cnóíochta seo agus go mbeidh muid a caint le chéile arís sa an bhfad. Slán tamad.